Chinthong Development Block a GE Kamaleswar Kalita Hamren Police arideng kachingnang. Supreme Court pen VIP light enlonglelo pu ahukum pidet aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council EM Mongol Sing Timung amotor pen red light pasun selen. Lakijan along PWD atovar keheno ajok rat kacheleng kesung. Kardom, neli Karbi abirta thanbang Thare Chesong Teron. Non birta angton pen arju-ik tha. Jangmi niphai 23 arni Chinthong Development Block JE Kamaleswar Kalita Hamren Police arideng kachingnang pusi KAT News Channel apherangke Baithalangso pen birta nangpale. Rongkhang Development Block along ongdung NREGA atangka kachepanglim ajok bangkethom abangphu Hamren District Jail along kebengpon aphi puthot Chinthong Development Block a JE Kamaleswar Kalita kachepanglim alam ke keklang ajok Hamren Police arideng kachingnang. India adet along arleng kethe atum mate rat chari asongjapo atum an aphan ta motor along red light bipon longlelo pu Supreme Court pen hukum pipondet aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council Executive Member mate Hamren MAC Constituency EM Mongol Sing Timung amotor pen red light pasun selang ajok rat atum manghu phrong. Halapu Kopili Constituency MAC Dhonsing Kro ta amotor along pen VIP light pasun selang. Sita adip pen dip cheklo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM pen chenglok EM atum anta amotor along pen VIP light kepasun mate kepavedet ke mesenlo puta rat atum pen chethan rinti. Pinpur me Supreme Court ahin pen kepangdakpon ateng ke VIP light kelongji atum ke bang throkvet pusi pangdakpon. Menmeji along ke-ongdung Congress lapen HSDC aparty atum BJP along kachepa-ongdung amei kepadopon ahutsi cheroktok arat atum EM Mongol Sing Timung amotor along bangso a VIP light kethekdun long pusi pherangke pen birta nangpale. 17 number Bokajan LA constituency angkang Lakijan along tovar kehenopik ajok kedam kevang rat atum kesung. PWD Bokajan Road Division keparlo Lakijan along kilometer 1 sose ajir keding klui pen tovar keheno aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council PWD EM kelang kepangkre ajok non malom arve kejangver pen tovar kedam kevang monit atum kesung krung khangjanglo pusi birta nangle. Lakhijan along PWD atovar keheno lapen non malom arve kejangver pen tovar kacheleng arat atum sungkrung khangjanglo. Athe laso adak langbung lapen inghan pensi plengset ajok monit atum kedam kevang athai ave. Halapu gari motor atum ke tovar le heno sita dampor-i un sita monit atum aphan ke gari motor adang inghan kekoi ajok kachingdat pen monit atum aphan karsi ajok inghan chinglu nanglo. Anparta school kedun a-osomar atum anta sung nanglo. Lapen Lakhijan RCC adolong pen Dimrolangso an tovar kepathe thuji aphan EM amonit binong kachekrong abang Babu Ingti aphan lakh 60 atangka panongsi laso akam keklemji aphan hodailo. Sita Babu Ingti kachomatha laso akam keklem chepatangtedetsi pini rat atum ke laso akesung phonanglo. Lasi lason aning kelangno asai kachepatangte atum aphan mo non phi angno ajat akam ta kipipedetsi keme lapen lake EM amethang amat ta kangther lai ajoksi Babu Ingti lason chomatha longpoplo pusi rat atum akoi kipi. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon-ik sene. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Netrajyoti Optical, exclusive branded spectacles showroom. Visit us at KST Road, opposite Member Hostel, Diphu, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihena mo aphi puthot birta along vangthulo. Diphu rongsopi Karbi Anglong District Mahila Samiti asai hem along Jangmi niphai 23 arni Samiti aboha along kedo pen MA, MSc lapen B.Ed satlengpi ketoktang asami atum aphan Mahila Samiti ahin pen chepadipon tanglo. Farewell but not goodbye. Laso alamthepi pensi kacharli asami atum aphan Samiti pen chepadipon. Chepadi amo along pachetongdun pen ason son asatlangpi kepitang asami atum pen lunkan peklang pen ning arong chipirinti. Mahila Samiti akongchunbangpi Jitibai Beypi pen lamthe kelongpon ateng ke Mahila Samiti a hostel along Karbi Anglong pen chenglok Dibrugarh, Tinsukia, Dhemaji, Majuli, Jorhat, Morigaon pen kevang asami atumsi boha kedo. বিদায় নহয়, এইটো খন্তেকীয়া বিদায়। আপোনালোকৰ যিটো অধ্যয়নৰ তাগিদাত আপোনালোকে যিটো এটা ইনিং, যিটো সামৰণি মাৰি পুনৰ নতুন সন্ধানত আপোনালোকে ইয়াৰ পৰা যাবগৈ। গতিকে মই আপোনালোকে পুনৰ বিহুৰ উৎসৱমুখৰ পৰিৱেশত পুনৰ শুভেচ্ছা জনালোঁ। আপোনালোকেও যিটো দেশৰ হকে সুনাগৰিক যাতে হয়, সুপ্ৰতিষ্ঠিত হয়, তাকে সকলোকে বিহুৰ উৎসৱমুখৰ পৰিৱেশত আপোনালোকক পুনৰ আগমন জনাইছোঁ। Diphu mate Karbi Anglong do mesen, ladak amonit atum chingki me-o, Karbi Anglong ove kimi atum lo thek soilo. Diphu rongsopi mo kevangji arni aphan angthek mesen pusi Jorhat okorjang Monasri Bordoloi pen kachingki kachethan ahut alangli ningje. এতিয়া মই যিখিনি দেখিছোঁ বৰ্তমান বহুত আগবঢ়া হয় আইটেম শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত আৰু সাংস্কৃতিকভাৱে ইয়াত যিটো মানে জড়িত গান, নৃত্য যিখিনি আছে নহয়, বহুত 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 আগবঢ়া। কামৰ কাৰণে অহা হয়, কিন্তু ডিফুৰ মই ইমান ঘনিষ্ঠ সম্পৰ্ক মোৰ হৈ উঠা নাছিলে, কিন্তু এবছৰ ধৰি ইয়াত মই বহুত বহুতভাৱে মই Karbi Youth Organization Head Office atum pen Jangmi niphai 23 arni anerlo porphai 11 ra achitim apor pen Diphu PHEIB along bangphu amei kepadopon. Karbi Youth Organization ameiphu Jekison Terang pen kachepahimphu pon amei along mei kepha alamthe rap chunbang Prabhat Teron pensi jaiponlo. Bangso amei along abarim KYDO akongchunbang Siim Teron ta chetongdun. Penang apor chingvai chingsai kepadopon aphi sonphli aputhak mei along cheraiponlo. Mei along kacheraipon alamthe ke KYO akongchunbang arpu Siim Teron aphansi arpu pekponlo lapen KYO asong along ongdung keklempon nangji ason heihui sitame pekponlo. Lapen anparta bang 13 atum aphan KYO head office klembangphu bangphi atum aphan arpu pekponlo pusi KAT News Channel along KYO atum kacheparaipon alo nangpale. Birta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.